Tapusin tayo ita! Awan ti ibati tayo uri na isa! Ibusan tayo ti piagda! Pangulo! Tinapalabas. May sa apasurot ni Manayon tinagipulong ken kuana, itiar aramiden dagiti pasurot ni Akir. Apar-parchen dati alingo nga inanupanda. Ket idilimabas daytoy. Kat katawaan dabay. Ngem kunamet ni Manayon asan dalatan at tutupan. Dinapatag. Adudang agtitinulong amangalad iti sinamar. Iti sabali a pangir. Nakaron ti sa napagkinaawatan dagunday ken kuliko. Imparupa manen ken kuana ni Gunday, asaan na nga ayaten daytoy. Ket saan anaragsak iti panagtenada nga agasawa. Itagagayem, denggen nyo tituloy. Saan ka nga ay ayaten? Kat saan to nga agbaliw ti kastoy apan nakilangan ko kan ka? Nga oray pa'y kanayon nakakabilan. Anya. Amangan no kayat mo nga ulitak manan. Saan ka nga ay ayatan? Kan saanak anaragsak amakidandan na kan ka. Anya. Nagalasan ti panagsarsaritam kanyak, Gunday. Taapay. Masair ka. Juan. Kasta ti may parbang. Kat ulit-ulitak daytang iparupakan ka. Asaan ka nga ay ayatan? Kan saan... Boston! Saan mo nga ulit-ulitin asaritaan dayta? Tamangan nuan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Nukas tangarod. Adaywan nak. Kan saan nak akasarsarita. Asawa ka! Ket adda karbangakkan ka, Gunday. Awan bain mo. Saan ka nga asawa? Saan ka nga ay ayatan? Iso amabalin ka di? Rumwarkan dito'y seledmi iti anak ko! Anya? Rumwarkan. No di mo kayat nga ulit-ulitag. Asaan ka nga ay ayatan? Dito'y akong kalapaw mo amaturog, Akliw. Buwan na, Pangulo. Awan parikot iti dayta. Jak kayat ti agawid. Gapo ta amangan no anya pa iti maaramid ko kani Gunday. Gapo iti panang sair na itiritnak. Anya din bagana, Pangulo. Sana kanungay ayaten. Kasta ka di, Pangulo. Kunaklagit din, naawanan ti parikot. Gaputa pinagtiliw na kay ti kulibangbang, aduyaw kan mariposa. Ngam saan mo't gayam. Oh. Ti kayat na pa'y, kat Jessica mismo ti makatiliw. Kat di na kayat ti tiliwak. Oh. Panagin ko kunamot gayam day jay, Pangulo. Kat jak maawatan, no apay akas dyan ni Gunday nga asawam, iti day di agundaway. Akliw. Akas laki din naglamlampay kan ka. Akas la ay ayatan na ka. Apay itan. Ala, sana balin. Sige. Intagat maturugan, Akliw. Wan, Pangulo. Mabitlan. Tay dapag ti apoy apagin inutuan ta. Ay, kamaudyanan na. Nalpas metlangan ti panagalad tayo, Pangulo. Wen, tatakuli daw. Kasla jakpat siya na nalpas tayo adagos ti panagalad tayo. Wen, tata. Kaslasaan kumat apat yan dayta. Ngam kaputa amin alalaki dito sinamar. Kat timulong iti panagalad. Agpapanday to'y kang runan arwangan ti sinamar. Nalpas meten. Ay na, maragsakan na, Pangulo Manayon. Amin tayo, kat maragsakan, tata. Agraman dagiti babae a makabael ket timulong da. Ket bilibaken ka, Pangulo Manayon.
gaputa raraamen da ka dagiti kalugaran tayo. Isuan nagtungpal da iti pagayatam para iti sinamar. Tatakuli daw. Kasano nga ruden, Pangulo? Mangparti tayo niti baka apag sasangwan tayo amin. Kas panagrambak tayo, iti baligay ana aramidan tayo. Wen tatakuli daw. Kasta taramiden tayo. Takalpasan day ta. Ituloy tayo manen, tagsanay. Nabanlugan ko. Manong manayon. Agi na naakpay. Sige laang linaya. Agtugaw kabi. Takitak dagiti taduma agakadwa. Itay pa'y atalyaw diti ayan ko ni Aki. Talaga asabal iti panagawat ko iti dyan. Ama ano dadakas apanggap na kanyak. Linaya! Oh, siyampak. Apay nga inasit ganak. Adawit ko a prutas. Manganta. Ken adapay nalingtang nga itlog. Agyamanak, siyampak. Ngam nakababainan kan ka. Anya ko matipagbainam. Ketag pagayam tamet. San ka di? Wan agpagayam ta. Ala. Kabayatan ti panaginanam. Manganta pay. Ado ti balon ko. Adapay para kini Pangulo manayon. Sige. Siyampak. Kitaam ni Aki. Kumit-kita dito ayan ta. Bayam day ta tao. Awan panunot na day ta. Sa bali ti maawatak iti kasta adyar na. Kasla adadakas apanggap na. Agan nagkalaang linaya. Tadi mo ammo, noan niya ti pampanunutan na. Wan, talaga nga agan nada. Oh, ato'y ti harak ti ubas, Pangulo. Uminom ka. Kabayatan ti panagin inudo ta. Pangulo, nakahululimak ka. Akliw. Naging kayo ta. Ket saan pa'y lama punas tinako na kanyak ni Gunday. Asan nak ngay ayatan. Aman naging gayta. Ket di pala sigod kayan ayat na ti adday ti puso na, Pangulo. Anya. Kasta ti amok, Pangulo. Asino kumaday jay akaayan ayat na taga sinamar. Awan ti makamu. No asino di sigod akaayan ayat na, Pangulo. Kaya't ko amaamuan no asino. Mapantay tamat lang iji kalapaw ni Ina Damay. Apay, Pangulo. Iso ti pagdamaga. Nadagkat daunay ka ni Gunday. Iso amamatiak nga addaam mo day jay abakat. Naimbag arabi iyo, Pangulo. Kastamat kan ka, Aklew. Anya ti maipaay ko. At dati damagan kan ka ni Pangulo. Ket nasken nga ibagam ti pudno. Anya ka di day taaya, Pangulo. Nadagkat kayo launay ka ni Gunday nga asawa. Saan ka di? Bakit damay? Wan, imbilang kon akas pudno nga apok ni Gunday. No kasta nga rod. Mamatiak launay nga addaam mom iti damagakan ka. Anya ka di day ta, Pangulo. Asino ti sigud akaayan ayat ni Gunday? Asino ti sigud akaayan ayat ni Gunday? Bakit damay? Kwa, awan mati amok, Pangulo. Adda ayamat. Di ka naglibak. Bakit damay? Imposible adi mo ammo. Awan ti amok iti dayta. Awan ti naibagbaga na kanyak may papan iti dayta abanag. Kanyak maten na damdamag Tadyak met ammo nga dagayam kaayan ayat na iti. Basta ti amok napasamak iti. Ket kasta unay ti sangsangit na. Idi nakiasawa ken ka, Pangulo. Gaputa saan na Guston! kanay.
Sursuro na kadi bakat damay. Ha? Ay saan, Pangulo? Ibagbagak laeng ti malagip ko anapasamak idi. Ti damdamagak ti sungbatam. Asaan kat anoan niya laditan ti balbaleksam. Anya itayan jay damdamagan niyaw. Pay! Agkabaw kagaya man, bagat damay. Nalipata madagusan, ti damdamagan mi kan ka. Tengga manaimbag, ha? Taulita. Asino ti sigod akaayan-ayat ni Gunday. Aywan. Day tagayam ti damdamagan niyaw. Gamjak masungbatan day ta. Gaputa awan ti ammo. Ipasiguradom lang adi mo ammo bakat damay. Ta iti ka nito amaduktalak nga ammom gayam. Paputulan ka iti ulo ije sentro ti saguday. Pangulo, talaga siguro nga awan ti ammo ni bakat damay. Tanoad ako mati ammo na. Imbaganan. Imposible mat naglibak ni bakat damay. Itihan niya kumaga po. Nang runa pa ita sikat ti Pangulo. Kat sikat agdamdamag. Aklew, Isa ti may bagak, Pangulo. Mang panunot kalangan iti rumbang ngaramidam. Tapno may ayo ni Gunday kan ka. Dahil ti amo ka pamuspusan. Tapno masidag tirik na kan ka, Pangulo. ala, agawid ako naklew. Kaya't kung tiagin na. Inton bigat, ituloy tayo tiagin sayo. Isuanasken ama umong amin alalaki ije sentro. Adto'y ti armusar mo, kolig-o. Agarmusar kan. Saan ka diya mabalin adang gayan nak nga agarmusar? Sa anak ang makapangan iti kastoy anak kasapsapa. Wen, amok teta. Mangan kalaptan asiksika. Insaganak matanti ka nam. Sige, mangan kan. Tay nakitaan ti anak ko. Amangan no nakariingan. Talaga nalamis ti panakilangan ni Gunday kanya. Angamsan amabalin akas talatan. Ket husto ni Aklew. Mangarami dak iti pamuspusan. Tapnomat nagmut lang tirik na ni Gunday kanya. No kasta, madaman ti panaginsayo dagiti lalaki. Wan ina. Gunday, nagdanagak idirabi balasang ko. Gaputay may nagdamag kanyak ni Kuligaw. No asino kano, ti sigod akaayan ayat mo. Anya. Ngampulos nga awan na ibagak may papaniti day taabanag. Ina. Kat iti kanito amaamuan na kano nga agul-ulbudak. Paputulan na kano ti ulok, ijay sentro ti saguday. Anya. Kasta ti kunana, Gunday. Di ka agdanag, ina. Saan to ang mapasamak dayta? Jakmat itulok akasta ti mapasamak kan kano bilang. Kan maysa. Awan ti sabali ama kaammo iti dayta abbanag. No di si kalaang. Ketakderam ti imbagam kadakwada, ina. Nga awan ti ammo may papan iti dayta abbanag. Gunday. Siya kun ti makaammo ka ni Kuligo. No bilang taagdamag pay may papan iti dayta abanag. Ngam nasaysayaat. No adda maibagak no bilang tagdamag pay. Pues, kastoy ti ibagayo, ina. Anya, Gunday. Ibagam anatayan. Gaputamay sa anapasag idirim mautda. Kasta ti ibagayo, ina. Sira, adda kami ita dito'y samot ti nakaitanamam. Umay da kasarungkaran. Kat amok amakit-kita na kami. Kailiw da kan, Sira. Ay, naragsak to'y kaanak ka. Manong manayon. Sira, adto'y tanak ta. Naragsak iti kaadami dito nakaitanamam.
Ket sapel ako ma. Tas sikatimang bambantay ken kuana. Manong, nagsardagan iti pa nagkatawa na. Nalabit a kasarsarita ni Sira nga inana. Sira, amumi nga dakalaan dita. Adto'y ti anak mo. Ay aywanan mi anaimbag. Kat ipanamnama mi adumakkel nga addaan iti nasayaat akababalin. Adda ita, agkatawa man ti kaanakak. Agyaman na ken ka Sira. Amok nga adda ka ita ditoy. Ket amok met aray-ray awom ti anak ta. Naragsak kami gapoy ti dayta, Sira. Ya! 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 Awan niya halinaya. Nakitam tinaramid ko. Wan Manong, Sige, tuladem. Alaem ta igam mo. aday ta Manong. Sige, tuladem tinaramid ko. Ay, natumba ka. Sige, tumakder ka. Kat ulitin manen. Nalaing! Ita, isuro ka no kasano adipinsaam ti bagim. No addamang darop kun ka kalaban mo. Sige Manong, si dadaan na kapaisuro. Kat ita, aginsayo tayo asag dudwa. Asino ti muna ngaglaban? Asino ti mayat amang kalaban kun kuana? Sige, ngamlaglagi pa nyo kuma. Daytoy kat insayo laeng. Awan kumatagpin na sakit. Nalawag ka di. Nukas tangarod. Mangrugin ti laban. Akliw, kayat ko mapadakkel to'y kalapaw mi ken ni Gunday. Kat nung nagdakkelan, kan nagpintas ti kalapaw yaw, Pangulo. Kayat ko ada kami ti kadakkelan ken kapintasan ti balay na dito'y saguday. Wana, Pangulo. Ngamin, sika ti Pangulo. Kat trumba nga napintas ti balay mo. Saan laday ta? Kayat ko amaragsakan ni Gunday kanya. Inot nga ipaay ko ti pakaragsakan na. Tabarang iti day tang aramidak. Matnagan tirik na kanyak nga asawa na. Anya nga rod, taramidan tayo, Pangulo. Ingka mga yabi ti kakadwa maklew. Tapadakkelan tayo ti balay mi ken ni Gunday. Madagdagos, Pangulo. Uray anya pa'y ti aramidan ni kulig kong ina. Panagkunakat saanan ang maibawing kankwana ti panagayat ko. Gunday. Padakkelan. Kan papintasan na kano ti balay mi. Kasta tinanggag ko nga imbaga na kan ni Akliw. Tabarang maragsakan na kano. Ngam... Saan naklagtaan na ragsak? Gunday. Saan mo ka di ang masursuro nga ayatan ni Kuligo? Nang runa pa ay taiso ti ama ti anak mo. Anya nga ta no sursurwam laengan nga ayatan. Tabarang naragsakan ti pamilyayo. Anya? Padasam nga aramidan balasang ko. Anya ti amom nga mga numaayat mong tumatlaang ni Kuligo. Asino to sa marunong aglaban? Mapanititing nga. Siya! Linaya? Adda akong dito ito nga. Agur-urayak iti makalaban ko. Sak! Ti makalaban mo! Akir! Sige! Umay ka dito ito nga, Akir. Saan na mabalin? Umasidag ka, Akir. Nakarit ka talaga, Linaya. Saan na mabalin, Linaya? Saan ka makilaban kini Akir? Sumardeng kayon! Saan ang mabalin niya glaban da Linaya ken Akir? Anya ti mapasamak iti dayta gundaway. Matuloy nga ta ti panaglaban da Linaya ken Akir. Gagayem, ti yuliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng!